75 años. No es solo una cifra en el calendario, es la culminación de una vida entera vibrando con risas que contagian, con una fuerza que levanta el ánimo y con un corazón inmenso que no conoce límites. Desde sus primeros pasos hasta este presente luminoso, nuestra amada mamita, María Tomailla de Cabana, ha tejido, hilo a hilo, la historia que hoy nos mantiene unidos y fuertes. Ella es mucho más que el centro de esta familia. Es nuestro motor incansable, la alegría desbordante que nos empuja a seguir adelante y la sabiduría serena que nos ilumina el camino. Cada día a su lado es una lección de amor y resistencia. Por eso, pónganse cómodos y abran bien el corazón, porque hoy celebramos a lo grande. Hoy brindamos por la mujer, por la matriarca, por la leyenda viva que es nuestra mamita. Bienvenidos a la historia de una vida extraordinaria, porque los mejores momentos no se cuentan, se viven en la piel y en el alma. Prepárate para emocionarte y revivir junto a nosotros este inolvidable momento que quedará inmortalizado para siempre. Tu partida fue pronto y no estábamos listos para despedirte. El cielo te reclamó muy pronto, Papito Félix, dejándonos un vacío inmenso en nuestros corazones. Solo te pedimos que, desde tu paz, nos envíes la luz necesaria para seguir adelante y que ilumines nuestras vidas. Siempre te llevaremos en lo más profundo de nuestros corazones, papá. Félix Cabana Huamaní. Recuerdo de tus hijos. Julia Cabana Tomaya, Elizabeth Cabana Tomaya, Paulina Cabana Tomaya, Cipriana Cabana Tomaya, Ever Cabana Tomaya, Óscar Cabana Tomaya, Felicitas Cabana Tomaya, Roger Cabana Tomaya. Nueras: Oli Pacotay Alca, Giovanna Sosa Monteras, Teodora Jaico Rocha. Yernos: Rafael Jorge Tacas, Adolfo Pacotaype Tugno, Eudis Cayagua Pacotaype, Leonidas Cayagua Pacotaype, Teófilo Tacuri Villanueva. Nietos: Linda Maite Cabana Pacotaype, Luana Cabana Pacotaype, Ana María Cabana Carguapoma, Natalie Jorge Cabana, Gerson Abel Jorge Cabana, David Jorge Cabana, Osmar Cabana Sosa, Briana Cabana Sosa, Eder Cabana Jaico, Rildo Cabana Jaico, Talia Cabana Jaico, Denise Pacotaype Cabana, Gisela Pacotaype Cabana, David Cayagua Cabana, Eduardo Cayagua Cabana, Tony Cayagua Cabana, Percy Elvis Cayagua Cabana, Benjamín Cayagua Cabana, Raúl Tacuri Cabana, Edwin Tacuri Cabana, Susan Tacuri Cabana, Abraham Tacuri Cabana, Héctor Tacuri Cabana, Carolina Tacuri Cabana, Javier Tacuri Cabana, Bernabé Tacuri Cabana. Todos hicieron lo posible para que se realice este bonito homenaje, realizado el 7 de diciembre del 2025 en Rumichaca, Chuschi, Ayacucho. Cristo, Cristo, Cristo vive. Cristo, Cristo, Cristo vive. Cristo, Cristo, Cristo vive. Vamos con esas palmas. Alabando, alabando, alabando. Gloria. En la tierra se canta. Eso, esa palma con fuerza. En la tierra se canta. Yo sé que han almorzado. Vamos a alabar a Jehová. A su nombre, gloria. Vamos a alabar a Jehová. A su nombre, gloria. Ahí viene mamá. Saludaykunkichik kay delante de Mamá María, saludaykuy. Vamos acá. Avioncha, En la tierra se canta, en el cielo se oye. Vamos a alabar a Jehová. Eso. dice, a su nombre gloria. Vamos a alabar al Señor, a su nombre gloria. Aleluya. En la tierra seca. Sí, Señor, en la tierra te alabamos, Señor. En el cielo se oyen las alabanzas del pueblo de Dios. En el cielo se oye. Eso, alábale. Vamos a alabar a Jehová. A su nombre gloria. A su nombre gloria. Vamos a alabar a Jehová. A su nombre gloria. Eso. A su nombre. Gloria a Dios. A su nombre. Gloria a Dios. Sangre de Cristo. Tiene poder. Sangre de Cristo. Tiene poder. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Dios le bendiga a todos mis hermanos que están presentes. Yo sé que le han dado sus tiempos. ¿Dónde está la familia Cabana? Mis amados hermanos, tanto mis hermanas, sayarikuychikyá Tayta Diosta mañakuykusunchik llapan haykam yachaqkuna orakuy yachaqkunawan. Así que chaynaqa sayarikuychik wakin mana orakuqkunapas compañaykuwayku. Así que mis amados hermanos, ñuqawan ya orakuykusunchik. Gracias Señor Jesucristo, Dios Todopoderoso, Rey de Gloria, Señor mío, Padre. En esta tarde, Padre Santo, tú has permitido para poder estar aquí en este lugar, Señor, en este pueblo de Rumichaca, Señor Jesucristo, Dios de la gloria. Gracias, Papito Dios, Señor Jesús. Mira tu pueblo, aquí están, Padre Santo, presente, Padre. Tu iglesia, Señor Jesucristo, Padre. Padre Santo, Dios mío, yo sé que tus hijos están aquí presentes, Padre. En honor, Padre amado, Dios mío, en honor de esta mujer poderosa, Jesús, Dios mío, Padre. María Tomaya, Señor, Dios mío, Padre. Tú has tenido, Señor, hasta hoy, Padre Santo, su vida aquí junto con nosotros, papá. Por eso te damos gracias, Señor Jesucristo. Por eso, con ese gozo, Señor, estamos celebrando en este lugar, Padre, en este momento, Padre Santo, Dios mío, en su cumpleaños, Dios mío, Padre, juntamente con todo, con esta familia, Padre, con todo, con este Padre Santo, Dios mío, con todo, con mi compañero, Señor, Dios de la gloria, amado Santo, Dios mío, gracias, papá. Gracias, Señor. Bendice, Señor, este culto, Padre Santo. Bendice todos estos programas, Padre amado, Dios mío. Bendice a todos, Padre Santo, Dios mío. Bendice, Padre Santo, a toda esta familia, Padre Santo, Dios mío, Señor Jesucristo. Familia Cabana, Señor. Familia Tomaya, Señor. Bendice grandemente, Padre Santo. Gracias, papá. Gracias, Señor. Permítanos, Señor, para poder, Señor, empezar este culto, Señor Dios de la gloria. Gracias, Padre Santo. Todo esto hemos orado en esta hora, Señor Dios mío, en el nombre del Señor Jesucristo. Oh, amado Espíritu Santo, gracias. En el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios. Gracias, Señor. Esas palmas, ¿sabes? Así que, mis amados hermanos, una vez más les doy bienvenida a todos ustedes que están presentes a este lugar. Chaynaqa, continuasun. Kaypim kachkan lectura bíblica. Tayta Diospa palabranta leykunanchikpaq. Mana leyi atiqkunapas uyariykusunchik. Mana Bibliaykichikta apamunankichikchu, uyariykuychik. Amén. Llapanchik uyariykusun Diospa palabranta. Kaypi kachkan hermanonchik Claudio Cabana, lectura bíblicawan, pay guiyaykusunchik kay tardepi. Chaymanta preparakamchkanqa, bueno, mi persona. Chaymanta mensaje kanja hermanonchik Freddy, hamun Huamanga llaqtamanta, pay quykuwasunchik Tayta Diospa palabranta. Chaymanta oración, pequeña oración, chaywan tukusunchik kay programata. Bien. Bien, Mamá María, hermanos, hermanas, vecinos, vecinas, familiares, jóvenes, señoritas, niños, todos presentes, les saludo en el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Buenas tardes. Amén. A su nombre. A su nombre, a su nombre, gloria. Primeramente agradecer a nuestro Dios Todopoderoso por darnos este espacio, este día, esta oportunidad, hermanos míos, para estar aquí. Amén. Y yo me siento agradecido con el Señor. Amén. Y en breve vamos a lecturar la palabra de Dios. Para eso, mamá, buenas tardes. Ahí llegó mi hermana, ¿no? Mi hermana mayor, Julia. Amén. Y gracias a Dios. Y les invito la palabra del Señor. A ver, Mateo capítulo 5, verso 1 adelante. Ajá. Amén. En quechua voy a leer, ¿ya? O castellano. A ver, busquen Mateo capítulo 5, verso 1. Adelante, vamos a lecturar. Lectura nomás. Vamos a... Amén. Amén. Uyariykichik wawqipani, atención kay palabrata, amén. Más que nada qamkuna mamaykuna, amén. Palabra nin kaynata. Mateo capítulo 5, verso 1 adelante. Amén. Kaynata nin palabra. Qamkunapas qawaykichikya, uyariykamuychik manachaq. Kaynata nin quechuapi. Mateo capítulo 5, verso 1 adelante. Jesusmi llapa runakunata qawaykuspan urquman qispirqa. Hinaspanmi chaypi tiyaykurqa. Hinaptinmi discipulonkuna asuykuptinku kaynata yachachirqa. Mayna kusisqam Diosmantam necesitani niq wakchakunaqa. Mayna kusisqam waqaqkunaqa. Paykunataq Diosmi consuelanqa nin. Mayna kusisqam llampu sunquyuqkunaqa. Paykunam kay pachata herenciankupaq chaskinqaku nin. Ajá. ¿Entiendechkanchik mamaykuna? Ajá. Amén. Chaynatachu nichkan? Amén. Chaynatam nichkan. 6. Mayna kusisqam Diospa allin arreglo ruwayninmanta yarqachikuqkunawan yakunayachikuqkunaqa, paykunaqa saksachisqam kanqaku. Mayna kusisqam llakipayakuqkunaqa, paykunamantapas Diosmi llakipayarikunqa. 8. Mayna kusisqam chuya sunquyuqkunaqa, paykunam Diosta rikunqaku. 9. Mayna kusisqam hawkayayta maskaqkunaqa, paykunam Diospa churinwan sutichasqa kanqaku. 10. Mayna kusisqam allin kaqta ruwasqankurayku qatikachasqakunaqa, paykunapam Diospa munaychakuyninpas. 11. Mayna kusisqam kankichik ñuqarayku kamisuptikichik, ñakarichisusuptikichik hinaspa contraykichikpi llullakunata rimaptinkuqa. 12. 12 imanintaq? Amén. 12 nin. Ajá. Anchatayá kusikuychik. Hanaq pachapim hatun premiota chaskinkichik. Chaynatam qatikacharqaku qamkunamanta ñawpaq kaq profetakunatapas. Amén. Así es. Hermanos míos, hinama kay pachapi waqastin llakistin purinanchik, pasananchik mamá María, pero sigue adelante, ya mamá. Kay pachapiqa hinam waqananchik mamá. Qampa waqanayki mayta, wawaykikunapaq, masapaq, llumchuypaq, willkakunapaq. Gracias mamá, gracias. Oracionnikiwanmi sayachkaniku. Hawkalla kachkaniku. Gracias mamá. Gracias familiares. Kaykamalla kay palabra. Amén. A su nombre. Gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios. Vamos a seguir con nuestro hermano que está en programa. Amén. Bueno, vamos a continuar kunan kay urapi. Takiykusunchikñataqya. Haykataqa takiykuyta munanman. Así que kunan alabaykusunchik ñuqawan. Chaymantataq takisunchiktaq wawqinchikwanpas paypas rikamun Ayacuchomanta. Ñuqatapas pusamanta desde Lima llaqtamanta. Mana munachakuchkaqta pusaman riki. Pero kaypi kachkani. Pero Tayta Diospa munasqanyá. Así que mis amados hermanos, vamos a alabar al Señor. Y más bien disculpaykunkiku, a veces kay luzninchikpi mana sumaqtachu ayudachkanku. Chaynapi bajollata alabachkaniku. Y manataqmi riki equiponchikpa riki qayna campopaq hinachu. Chaynapi. Así que todo tiene solución. Amén. Es un honor presentar al Ministerio de Alabanza y Adoración. Y no hay ese tiempo, no me yachanichu. Amén, adelante. Suena la música. Hola, hola. Hay más, mucho volumen. Hola, hola, sí, hola, sí, hola, sí, hola, sí. Vamos adelante, don Ana. A su nombre. A su nombre. Aleluya. Aleluya. Eso, aleluya. Aleluya. A su nombre. A su nombre. Todo que todo que alaba. Gózate, mamá, aleluya. Opunchao. Kuchiko, llaqtapi, kawsakusun, aleluya. Mayna kusikuyraq, cielollapi kanqa. Mayna kusikuyraq, cielollapi kanqa. Llapa salvokuna, cieloman chayaptin. Llapa salvokuna, cieloman yaykuptin, aleluya. Waqayllaraq, infiernopi kanqa. Mayna waqayllaraq, infiernopi kanqa. Llapa huchasapa, ninapi rupaptin. Llapa huchasapa, ninapi rupaptin. Hamuy wawqillay, Diosmi qayasunki. Hamuy panillay, Diosmi qayasunki. Huchallaykitaqa pampachallasunki. Huchallaykitaqa perdonallasunki. Aleluya. Vamos, hermano Vives. Gloria a Dios. No se preocupado. Sigue adelante en el camino del Señor. Aleluya. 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 Waqastinpas llakistinpas, waqastinpas llakistinpas, Dios Taytallaytam qatichkani, Señornillaytam servichkani. Así es, aleluya. Servichkani, servichkani, qatichkani, qatichkani, Dios Taytallaytam qatichkani, Señornillaytam servichkani. Aleluya. Waqastinpas llakistinpas, waqastinpas llakistinpas, Dios Taytallaytam qatichkani, Señornillaytam servichkani. Aleluya. Vamos, hermanos, aleluya. A su nombre. A su nombre. Presentes hermanos en esta tarde. Aleluya. Manam tukuy tiempuchu kuskalla kanchik. Tribulacionchu, persecucionchu, Jesusnillaymanta rakillawan, Salvadornillaymanta separawan. Aleluya. Wakchalla kaychu, apulla kaychu, wakchalla kaychu, apulla kaychu, Jesusnillaymanta rakillawan, Salvadornillaymanta separawan. Aleluya. Kuyay mamaychu, kuyay taytaychu, kuyay mamaychu, kuyay taytaychu, Jesusnillaymanta rakillawanqa, Dios taytallaymanta separawan. Aleluya. Apulla kaychu, wakchalla kaychu, apulla kaychu, wakchalla kaychu, Jesusnillaymanta rakillawanqa, Salvadornillaymanta separawan. Aleluya. A su nombre, a su nombre, aleluya. Imataq rakiwachwan Tayta Diosmanta, mana imapas rakiwachwanchu, aleluya. Sigamos adelante en el camino del Señor. Venga lo que venga, pase lo que pase, aleluya. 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 A su nombre. A su nombre. A su nombre, gloria. Amén. Gloria a Dios. Así que, mis amados hermanos, vamos a continuar con este programa. Vamos a pasar en esta tarde a la palabra del Señor. ¿Cuántos quieren escuchar? Amén. Porque la palabra de Dios es lo que nos hace bien, lo que nos endereza de nuestros caminos. A veces de repente nosotros estamos caminando mal, en un mal camino, pero a través de su palabra nos encamina para vivir mejor. ¿Cuántos quieren vivir mejor en esta vida? Porque a través de su palabra nosotros podemos llegar a la presencia de Dios. A través de su palabra nosotros podemos salvarnos de la muerte. Porque la muerte, ¿cuál es? Es el infierno, donde que podemos terminar si vivimos en mal. Pero si vivimos bien con Cristo, yo sé que vamos a vivir con Cristo también allá en la gloria. Por eso nosotros leemos la palabra de Dios para que de esta manera seamos un hijo de Dios, una hija de Dios. ¿Cuántos son hijos de Dios aquí? Yo sé que todos somos, pero hay una diferencia. Siempre hay una diferencia. Pero para eso vamos a escuchar la palabra de Dios. Aquí está nuestro hermano Freddy, nuestro hermano pastor que viene desde Ayacucho. Nos va a hablar nuestro hermano pastor. Pasa, hermano Freddy. A ver, vamos a recibir un aplauso en esta tarde. Gloria al Señor, hermana María, todos los familiares, hermana Paulina, todos los familiares, sus hijos, sus hijas, nietos, y todos los vecinos en el amor de Dios. Muy buenas tardes con todos. Buenas tardes. Bueno, ñuqapa suti Freddy Espinosa, hina llaqta masikichik kani. Mana riki Huamangapi solamente yachayllayllapakuni, Tayta Dios llaqtaymanta hurquruwati. Bueno, ñuqapa llaqtayqa hina Quispe llaqta parte kani ñuqapas. Gloria al Señor, desde el año pasado, mamanchik Mariawan riqsinakuni, hermana Paulinawan, hermano Eudes, bueno, paykunawan, hermano Pascual, bueno, paykunawan riqsinakuni kay llaqtapi, bueno, mamanchik María, niykamatin kaypi tarikuniku, y Tayta Diospa propósiton kayna karqa kaypi qamkunawan riqsinakuykuspa qhawarinakunanchikpaq. Gloria al Señor, bueno, kay Rumichaca llaqta, a lo entiendo, llapallaykichik puntataqa Tayta Diosta servikuq karankichik. Pero chaymanta poco a poco karunchakuq kachkanchik. Bueno, Tayta Dios llapanchikta uywakuwachkanchik, llapanchiktaraq waqaychawachkanchik kay tiempokama kuyasqa paniykuna. Bueno, en primer lugar, taytanchikta mañakuykusun huk cortopi sayrikuptiki, creeq mana creeq evangeliopi mana kaqpas llapanchiktam Tayta Dios waqaychakuwanchik. Gloria al Señor. Hanaq pachapi kaq Taytay tukuy atiyniyuq. Señor mío, Dios mío. Taytay kay horam kay Rumichaca llaqtapi tarikunchik. Kaypi churillayki, Padre Santo, mi hermana María, Señor Dios de la gloria. Taytay qampa unanchasqayki, qampa akllakusqayki, qampa sapaqchakusqayki churiki. Taytay ari kay pachaman hamusqan punchawta yuyaymanarispanku taytay lliw familia huñunakuykuspayku kaypi tarikuniku. Taytay qammi waqaychaykuchkanki, vidataraq yapaykuchkanki, y qampa makikipim taytay salurni. Taytay kay tarde mañakamuyki qammanta yachayta, entendimientota, qamtam ya taytay parlapayaykuwayku kay horas, Señor Dios mío, a través kay palabraykitakama, Señor Dios de la gloria. Señor Dios mío, ari kay palabra qampa manam ñuqaykupachu, Señor Dios de la gloria. Gracias Padre, gracias Hijo, gracias amado Espíritu Santo. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo, y a su nombre, y a su nombre, y a su bendito nombre, gloria al Señor. Bueno, tiyayki kuyaspa pani, bueno, mana Bibliayuq kachkankichik quizás celularpi, bueno, celularniykita hapiykuy, hinaspayki ñawinchaykuy, kuyaspa paniykuna, en Jeremías capítulo 1, versículo 5. Jeremías capítulo 1, versículo 5. Tayta Diospa palabran niwanchik kaynata. Mamaykipa wiksanpi manaraqpas unanchachkaspaymi riqsirqaykiña. Manaraqpas nacichkaptiki qamtaqa sapaqchakurqaykiña. Nacionkunapa profetan kanaykipaqmi akllarqaykiña. Bueno, Tayta Diospa palabran, hermana María, kay tarde rimapayasunki. Mana solamente hermana María qamllatachu, sino que llapallanchikta. Tayta Diospa unanchasqan runam kanchik. Tayta Diosmi manaraq mamaykipa wiksanpi unanchakuchkaptiki riqsisurankiña mamá. Y manaraqpas nacichkaptikiqa Tayta Diosmi akllakurusurankiña nacionkunaman rispayki como profeta Tayta Diosmanta rimarinaykipaq. Creeqman mana creeqman willanaykipaq. Willkaykikunaman, masaykikunaman, llumchuykunaman, llaqta masikikunaman, huklaw llaqtakunamanpas Tayta Diosmanta parlapayanaykipaq. Así que Tayta Diospa huk propositonwanmi kachkanchik llapanchikpas. Mana qamllachu, llapallanchik, may llaqtayuq kaspapas, may runaña kaspanchikpas Tayta Diospa unanchasqanmi kanchik. Tayta Diospa propositonpim kawsachkanchik. Y así que mamá, manam sapaykichu kanki. Tayta Dioswanmi kachkanki, anki kaypiña manaña lliw familia laduykipi kanchu, quizás kay aniversariollapiña rikuriykamun, pero Tayta Diosqa laduykipim kachkan, manam dejarusunkichu. Gloria al Señor. Así que, amados hermanas, llapallanchik kaypi kaqkuna Tayta Diospi confiakusunchik. Tayta Diosqa huk propósitowanmi lliw runata qayaykuwaranchik. Manam por casualidadchu kachkanchik kaypiqa, sino queqa Diospa propositonpim kachkanchik, kuyasqa paniykuna. Y para todas las familiares, nin Diospa palabra, 1 Timoteo capítulo 5, versículo 4. Kaynata nin, sichum huk viudapa, nin, sichum huk viudapa kanman wawan utaq willkanpas, hinaspaqa paykunayá puntata wasinpi kaqkunapaq allin ruwayta yachachun. Tayta mamanyá uywasqanmanta kuyakuywan kutichichun. Chayna ruwayqa Diosninchikpa allin qawasqanmi kanqa. Tayta Diospa palabran rimapayawanchik. Para todas las familiares, wawankuna, willkakuna, tatara willkakuna, masakuna, llupchuykuna, llapallanchikpaq. Tayta Diosmi kay viuda mamaykichik qamkunata, Tayta Dios qamnin mamaykichitakama unanchasurankichik kay pachaman hamunaykichikpaq. Y kaymanta qamkuna kuyakuywan kutichinaykichik yachakun. Allin riqsikuq kanaykichik. Manam servinchu cuando wañukuptinña cementerioman wayta apayniki, sino que kayna kawsakuchkaptinmi kuyakuywan asuykuspa atendiykimi allinqa. Kallpallaykipiraq kachkaspayki kutichiy willkakunapas. Ñuqapas suedrayuqmi kani, llunchuyniyuqmi kani, masayuqmi kani. Así que ñuqapas suedrayta manam suedra ninichu, mamá nini. Y qayachkani cada rato. Anchaynam kananchik. ¿No? Aynillam aynikuchkanki. Todo lo que tú siembras cosechas mañana más tarde. Porque es el tiempo pasajero, hermano mío. Tú siembras mal y mal cosecharás. Si tú siembras bien, bien cosecharás también. Todo lo que tú hagas, vas a cosechar, mis queridos hermanos. Así que, hermano mío, lliw familiarkuna, ama kay aniversariollapichu huñunakuyki, sino queja, tukuy tiempo, mañaykapuy taytanchikta, taytanchikpa makinpi kaspaqa. Si kanja qampa, Tayta Diospa bendiciones, dale de corazón, no por obligación, sino de corazón. ¿No? Si tú vas a darle de corazón, ese agrada a Dios. Si tú lo vas a dar por obligación, ese no agrada a Dios tampoco. Si lo vas a amar, ámale. Si tú amas a tu esposa, amas también a su familia. Si tú no lo amas, no es el amor, hermano mío. Y Diospa palabra niwanchik kay tarde llapallanchik uyariqkunapa. Kuyasqay wawqi paniykuna. Taytanchikman manaraq iñikuqkuna casasqa kachkankichikra familias. Pero Diospa palabra nin Apocalipsis capítulo 21, 7. Apocalipsis capítulo 21, versículos 7 y 8. Tayta Diospa palabran rimapayawasun kay tarde. Nin kaynata Tayta Diospa palabra. Pipas venceqa tukuy kaykunatam herenciapaq chaskinqa. Ñuqam Diosnin kasaq, paykunañataqmi churiy kanqa. Manchakuqkuna, mana iñiqkunaqa aychawan millakuqpaq kaqkuna ruwaqqa, runa wañuchiqkunaqa, huchapakuqkunaqa, layqakunaqa, ídolo yupaychaqkunaqa, hinaspa llullakuqkunaqa azufriyuq nina linwachkaq huchapim wichusqam kanqa. Kayqa iskay kaq wañuymi nispan Tayta Diospa palabran niwanchik. Así que kuyasqay wawqi pani, kachkanam oportunidad. Qawanchikmi kay palabraman hina. Kanmi runa, kanmi católicom kani niq, manam legítimo católicochu, sino que llullakunmi. Legítimo católicoqa manam misanman riyta faltakunchu. Y legítimo católicoqa manam tomanchu. Legítimo católicoqa manataqmi chiqnikunchu. Legítimo católicoqa manataqmi envidiosochu. Kanmi ladoypi católico, legítimo, kuyakuq. Llaqtaymanta hampurtiypas manam payqa evangelio niwarqachu, sino que qayaykuwaspa mikuykachiwaq. Chaymi yanukunanpaqpas rezakuq, mikuykunanpaqpas rezakuq, puñuykunanpaqpas rezakuq, rikchariykuspapas tutapas rezakuq. Y ñuqanchik yanukunanchikpaqpas mañakunchikchu taytanchikta. Anchaymi chay legítimo católicoqa. Manam chiqnikunchu contranpi runaña rimaptinpas. Humillakuykunmi. Y chayna católico kaspaqa, quizaraqpas Tayta Diospa kuyapayasan kawaq. Así que hermano mío, kanchikmi runa, layqakuqkuna, chiqnikuqkuna, envidiosokuna, cuento qipikuna, llullakuqkuna, chaykunaqa ninaman wischusqas kanqa huk punchaw kuyasqa paniykuna. Mientras kay oportunidad kachkaptin, taytanchik qatikuymi allinqa. Mientras oportunidad kachkaptin, Tayta Diosman asuykuymi allinqa. Kuyasqa paniykuna, kuyasqa wawqi panillaykuna, runa masillaykuna, kunanmi oportunidad kachkanraq. Qawachkanchikmi kay tiempokunata, qawachkanchikmi kay sasachakuykunata. Manañam punta vidapinañachu kachkanchik, usyaykunam kachkanña. Tukuy sasachakuyñam chayamuchkan. Chaymi Tayta Diosman asuykuna tiempo kay tiempo kuyasqa paniykuna. Tayta Dios mañakuna tiempo, hermanos míos. Manañam parapas kachkanñachu. Chaymi Tayta Diosta mañakuna kuyasqa paniykuna. Así que hermanos míos, oportunidad kachkaptin Taytanchikman asukuyki. Kayllapi llaqtanchik kachkan Tayta Diospa wasin. Hermano mío, kaywanqa manam chiqnikuykichu, manataqmi nikimanchu, malpi qawaykimanchu, Tayta Dios igualtam kuyakuwanchik. Así que hermano mío, kay nada palabrawan qamkunata esforzaykichik, mas mayqin kaspaykipas Taytanchikta ama dejariychu, ama qunqariychu, maypi kaspaykipas. Así que mamita linda, ñawpaqman riy, wawaykikunapaq mañakuspa, willkakunapaq mañakuspa, llumchuykunapaq, masakunapaq mañakuspa. La oración de un justo puede mucho. Tayta Diospa palabranpi nin huk chiqap huk runa mañakunki hinaptinqa maynaña duro sunqutapas Tayta Dios qayaykun. Así que ama imanata nispayki igualta ambos kuyay wawaykikunata, masatapas, llumchuytapas, willkatapas. Tukuy ima tarpukusqaykitam cosechanki mamá. Tayta Dios ya bendecikusunki, Tayta Dios ya vidata yapasunki, Tayta Dios ya waqaychakusunki tukuy unquymanta, mamita linda. Riqsiykikuna mas sumaqta, qayna watamuspaqa quizás manapas sumaqtachu riqsirayki. Así que hermana mía, lliw familiares, Taytanchikta mañakusun kay llaqtapi. Kay llaqtanchikpaq mañakusun Taytanchikta. Kay llaqtanchikpi Tayta Dios hatarichichun siervonkunata, siervankunata, ministeriokunata, Tayta Diosmanta rimariqkunata. Chaynapi kay llaqta Tayta Diospa kuyapayasqan kananpaq. Kayllata nikiman Tayta Diospa sutinpi lliw familiarkuna, lliw wawqi panillaykuna kay nada palabrawan incentivaykichik. Que Dios me lo bendiga. Conmigo será hasta otro día. Si Dios nos permite, nos estaremos encontrando de nuevamente. Hasta aquí conmigo. Vamos a dar glorias. Al Padre, al Hijo, al amado Espíritu Santo. Gloria a Dios, gloria a Dios y gloria a Dios. Aleluya. Que Dios me lo bendiga hasta otro día, hermanos. Primeramente, gracias al Señor, a nuestro Dios Todopoderoso, por este gran mensaje de la palabra de Dios que nos ha compartido nuestro hermano Freddy. Así que, mis amados hermanos, para ya poder finalizar este programa, solamente les pido a todos los que, gloria a Dios, familiares, a ver, mamá María, mami. Kaypi pasaykamunkichik, hermano Claudio, su esposa, hermano pastor, sus esposas, también hermana Paulina, hermana Elisa. Vamos a orar para nuestra madre, María Tomailla. A ver, hermano Cona, a ver, hermana Anchicona. Pasaykamunkichik, Susana, su esposo. Pasaykamunkichik, mamanchik, pasaykamunkichik. Pasa mami kay. Más kay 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 más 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 kay pasa mami. Kay campochapi. Ajá. Kaychapi ahora sí. Kay muyuykuspanchik oraykusunchik. Hermananchik pastor oraykunqa mamanchikta. Papá Dios vidanta aumentananpaq más sanolla tukuy tiempo kawsakunanpaq. Ahora pasayka Paulina, está por acá? Oración ayudaykunanchikpaq. A ver. Bueno. Bueno, hermano pastor Freddy, por favor. Todos los familiares, vamos a orar por su salud, que Dios le guarde, que Dios le cuide en todo. Amado Dios, Padre Santo, Soberano, en esta tarde, Señor Dios de la Gloria, nos encontramos, Señor, en este pueblo de Rumichaca, Señor Dios de la Gloria. Señor mío, Dios mío, bendito Rey, Padre Santo, levanto mis ojos a ti, Padre, y esta hora dice tu palabra, donde están dos o tres congregados en mi nombre, allí estoy yo, dice tu palabra. Señor, esta hora que estás aquí, amado Dios de la gloria, bendito Rey, amado Dios Todopoderoso, te lo ruego por mi hermana María, Señor Dios de la gloria. Señor mi Dios, te lo pido, papá, que extiendas tu mano y tú mismo que lo cubres, Padre Santo, con tu Santo Espíritu, mi Dios, amado Jesucristo. Señor, en esta tarde, Señor, levanto a ti, Señor, mis manos. El Señor extiende, Padre, amado Dios de la gloria, a tu hija. Estos siervas, Señor Dios de la gloria, que en este pueblo que Padre Santo, Señor mi Dios, en tus manos te encomiendo su cuerpo, su alma, su espíritu. Señor, que extiendes, Padre, y tú mismo que lo guardes, que lo cubres con tu manto celestial, con tu Santo Espíritu, amado Dios de la gloria, de toda enfermedad, de toda dolencia, de toda plaga, de toda, Señor, de circunstancias, Padre Santo, está amado Señor, Dios de la gloria. Reprende, Señor, todo espíritu de pereza, todo desaliento, toda cansación, toda flojera, Señor, en el nombre de Jesucristo, reprende también dicho, shit, Padre Santo, amado Dios. Ahora esta tarde, Señor, guárdame, Señor, extiende en tu nombre mis manos, Padre Santo, soberano. Señor, con tu Santo Espíritu, llévalo, Padre Santo. Señor, dale más fuerza para que pueda trabajar en tu viña, Señor Dios de la gloria. Señor Dios mío, dale palabras, dale mensajes para que pueda hablar a tu pueblo, Señor Dios de la gloria. Señor mi Dios, sea una mujer ejemplo en este pueblo, amado Dios de la gloria, bendito Rey, Padre Santo. Gracias, Padre. Gracias, mi Señor. Gracias, amado Espíritu Santo, Señor Dios de la gloria. Que tú eres el pastor de los pastores. Solamente tú puedes guardarle, cuidarle, protegerlo. Señor Dios mío, que Señor su hogar sea bendecido, sea bendecido su familia, sea bendecido sus hijas, sus hijos, sus yernos, nueras, Padre Santo, sus nietos sean bendecidos en tu nombre. Señor, te lo pido tu bendición para toda la familia de Padre amado, Dios de la gloria, bendito Rey, Padre Santo. Gracias, Padre, en esta tarde, amado Dios mío, nos reunimos en este lugar, Padre Santo, Padre amado, Dios de la gloria. Gracias, Padre Santo, soberano, amado Jesucristo. Señor Dios mío, toda dolencia, Padre, limpia, lávale, Padre, todo dolor de hueso, Señor Dios mío, como lávale, cuídale, Padre, amado Dios mío, Señor mío. Gracias, Padre, gracias, Hijo, gracias, amado Espíritu Santo. Te lo pedimos en el nombre de nuestro Señor y Salvador Jesucristo. Gracias, Padre. Gracias, Hijo. Gracias, amado Espíritu Santo. En el nombre del Padre, en el nombre del Hijo, en el nombre del amado Espíritu Santo. Gloria a Dios, gloria a Dios y gloria a Dios. A ver, mamá María, kunanmi pasaykamanki kay callita, kay calles de oro, Kay calles, suma suma calle kachkan. Kayta pasarqaykamuy tronokunan kay hora. Kaypi llapallan compañantikuna, familiaykikuna kaypi suyachkasunki. Hatun kusikuywan pasaykamunaykipaq. Kunan hora. Así que 1, 2 y son las 3. Pase mamita linda. Así que palmas todo el público, por favor, en esta tarde recibimos con fuerte. Eso es, mamita linda, con alegría pasa mamá. Pasa, mamita linda. Ahí está mamá, trona que nos pasa aquí con que mamá. Chaymanta llapallan wawakuna Así que a ver. A ver, ahí está, ahí viene, ahí viene, ahí viene. Kaypi kachkanku wawankuna warmipas qharipas pasaykamunqa huk hatun kusikuywan. Huk hatun cariñonkuwan apaykamuchkanku kay kuyakuyninkuta. Flores, es un cariño, es un cariño que le dan a su mamita linda. Así que mamá, kaypi mandakunku. Hawa lawchamansi mamay María lluqsichaykamunki. Mamay María lluqsichaykamuy hawa lawchaman. Wawaykikuna pasaykamunqa. Así que kaypi pasaykamunqa, a ver, palmas. Tu palabra ¿Qué tal, Roger Cabana? Ahí está su cariño para su mamita linda. Mamá de Chasquintoyal, wawaykita cariñonta. Hatun hatun kuyakuywan aparamusunki Limamanta. El florisme significan hatun hatun kuyakuy. Wawayki pero qam yachanki pampachaykuyta, perdonakuyta. Roger Cabana, aquí está tu mamita linda. Gracias por ese cariño que has dado. Tanto esfuerzo también te está costándote, tan empeño que has puesto para tomar. Y así también a continuación va a pasar nuestro hermano Oscar Cabana. A ver, eso, mamá. Ahí está, mamita linda. Ahí está el cariño. Esto, mamita linda, preciosa. Es un cariño por sus hijos. Sí, Señor, gracias, papá, por tu cariño. María, manam Chaynata pasaykamunqa kayura ayurwawan de mamá Julia Cabana. Pasaykamuy cariño mamá. Aquí está tu mamá mientras está viva. Kawsakuchkaptinqa ya kuyakuywan pasaykamuy mamá. Kusakuywan kuyakuywan. Kunan kayura. Gracias papá Dios mankachun. Kay vidankana kuchkan mamanchikwan. Kuska kananchikpa, compañawanchikpa. Ahí está su cariño de su mamita, de su hija Julia Cabana. Aleluya. Está enseñando un cariño. También va a pasar nuestra hermana Elizabeth Cabana desde la ciudad de Lima. Paypas pasaykamun kay mamanpa cumpleañosman. Hatun kuyakuywan, hatun kusikuywan. Kunan kaypi cariñotapas apaykamuchun. Un abrazo grande. Aleluya. Gracias, Padre mío. Eso. Eso parte del corazón a todos. Gracias, Padre amado. Así que a todos nos enseñan cómo amar a nuestras madres. Gracias, Padre. Es un símbolo para todo el pueblo de Juliaca. Amemos a nuestras madres mientras todavía tiene vida. Gracias, bonita Elisa. Y luego, a continuación, va a pasar nuestra hermana Paulina Cabana, que también viene de Lima. Acá con un corazón grande, con un cariño grande. A ver tu gorrita, sácala por favor. Eso. Es un abrazo. Ahí está todavía tu mamá, todavía está viva. Adórale. Dale un gran amor, cariño. Gracias, Padre, por darnos la vida. Gracias te damos, Señor, por este gran cariño que nos has dado, Padre. Ese cariño tan grande, Diosito. Así también está pasando nuestra hermana Cipriana Cabana. También viene de Lima. También que está trayendo un cariño grande, un corazón abierto, un corazón sensible. Es ese cariño grande por su madre, ese esfuerzo que han dado. Gracias, Padre mío, por darme la vida. Por eso te adoro, por eso te adoro, Señor. Gracias, Señor. Sí, papá, gracias. También va a pasar nuestra hermana Felicita Cabana. Aquí está con cariño, con corazón abierto. Dios te bendiga, mi hermana. Viene desde la ciudad de Ojoyo. Aquí está presente. Un corazón abierto, sensible. Ahí está tu mamá. Ahí está con su vida todavía. Solamente nos queda agradecer a Dios que nos tiene todavía con su vida nuestra madre. Nuestra madre está pendiente con todo con sus hijos. Ella está siempre pendiente, preocupada por sus hijos, por sus hijas. Lo primero es que ella se preocupa por sus vidas espirituales, de sus hijos, de sus hijas. También en cosas materiales también se preocupa. A veces sus hijos, a veces no. No hemos de repente no hemos visto cómo llora nuestra madre, pero ahí está respondiendo a sus hijos. Ahí está, un abrazo, su nueva, Olimpia Pocotaipe. A ver, de repente ahí está otra, su nuera, Teodora Jaico. Ay, ay, sí, Carlos Doña. Ahí está, están pasando también sus familias con corazón abierto. Gracias, Señor Jesús. Regalo que pase, abrazo su chigra. Llaman chico, chicona, para abrazar. Regalo chaykichikaptinqa amara papakuna mamakuna amara qunkichikraqchu kanqaraqmi tiempo regalokuna chayta wasasunchik qusunchik carrota wasita terrenota imatapas qusunchik kunanqa amara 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 abrazasunraqchu manaraqmi cumpleañota celebranchiraqchu. Así que chayllaparaq tukurusunchik. Jesús. Así que vayan preparándose. ¿Qué es lo que van a dedicar a nuestra madre? Palabras. Van a iniciar la participación de Yapachanchik. Palabrón. Yuba, ¿dónde está? Yubita. Yubanchik kaypis kachkan. Yuba, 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 chinkaro. Ahí está. Mamay, mamay María, kay chayaramun yubanchik. Preparamos a mí que Carlos demoraramun. Carlos malabra que va urqu urqupi. Pay pasaykamun cariño mamá. Mamita linda. Ya, ahora sí. Kunan qallaykusunchik. Ahora sí, mamá, tiyakaykamayña, mamá. Mamá, amaraq mamita, amaraq mamá, amaraq desorden traykusunchikraqchu, mamita linda. Por favor, ruegakuykichik. Chaymantañam abrazarunkichik, ya. Kanqam, kanqam punchaw, kanqam uray, kanqam hora. Kunan pasaykusunchik palabra manñata. Kunan ichaqa niykusunchik, mamay, haykatam kuyayki chay rimaykiwan, simikiwan, kunan ichaqa expresakunki. Kunan ichaqa rimaykunki mamanchikta, kunan kunan kay momento. Kunan pasasunchik wawankunaman ordenninpi. Kaypi kachkan primero wawan mamanchik Julia Cabana. Maypi kaypi kachkan? Mamá Julia, preparakuchkankichikña, por favor. Pasaykamuy, mamá. Palabraykita quykuy mamanchikman. Brevellata ichaqa apurawan hina chayna tukuykunanchikpaq. Mamá Julia. Pasachakamuy, mamá, pasachakamuy, mamá, manchakuyñachu, mamá. Mamanchita imaniykunkita kunan, maymasatutaq munanki kunan palabraykiwan rimayki. Mamanchik pero kaychaman. Muy buenas noches, mamita María y visitantes, familiares. Gracias kachun primero lugar, Dios taytaman, segundo lugar, qamkunaman, visitantikuna, familiarkuna. Primero Diosman agradecikuni kay mamanchik María Tomaylla Chuchumpa cumpleaños kunan kay tarde, domingo tarde tarikun. Mamita María, agradecismo, feliz tu cumpleaños, mamita. Qam taksaykupi uyawarqankiku, mamá. Y chaynallataq papanchik Tayta Diostapas servikunki. Qam kanki kay iglesiapi diakuna, allinpas mana allinpas papanchikta lliwpas qatikuchkanchik. Gracias, mamita, Papa Dios. Kay palabrapa siminpi hinapas kay hermanonchik pastor predicaypachkanchik. Pay yachan llapachallanchik warmipata, qaripata, runapata, mamanchikpa wiksanpa ukunpi akllaykuwanchik Tayta Diosqa pay servikunanchikpaq, umayur mana pay servikunanchikpaq. Diosmi vidanchiktapas destinaykuwanchik. Maypacham Tayta Dios pusakuwaptinchikñachá chinkasunchik familianchikmantapas. Gracias kachun familiakuna, visitantikuna. Qamkunaman Tayta Dioschá pagapusunkichik mana ñuqayku pagaptiykupas. Gracias kachun, gracias mamita linda. Y gracias agradecikuyki. Gracias. Esas palmas, esas palmas, a ver, por favor. Kunanñataqmi invitaykusunchik hermananchik Elizabeth Cabana. Pasaykamunqa paypas rimaykunqa riki siminwan kuyayllapaqtaña. Amén. Kunan kay tardepi ñuqa saludamaykichik, gracias ya kachun kaypi familiakuna kay mamaypa cumpleañonpi tarikuykuchkanchik. Kunan kay tardepi gracias kachun qamkunaman, llapallan visitantekunaman, kay presentekunaman llumpayta agradecikuykiku qamkunata, porque kaypi chiripipas compañaykuwachkankiku y gracias kachun. Y chaynallataq ñuqa mamayta saludasaq, mamita linda, mamá, qam kanki kuyakuq madre, qam educawarankiku allin kaqkunata, mamá, qam kanki amorosa, y papanchikpipas qam sayanki fuerte y valiente. Cuando papay taksallata o qam jovenllata dejarusuptiki, kanki, sapayki, sapayki qam uywawarankiku, hermanoykunatapas uywarqanki, mama qam kanki, kuyakuq madre, mana imamanpas chayaspa, kay punchawkama acompañaykuwachkankiku, mama. Ñuqa kuyakuyki, mamá, te amo y te quiero mucho, bastante, mamá. Qamya firme kay taytanchikwan, siempre, mamá, te quiero mucho, mamá. Feliz cumpleaños, mamita. Esas palmas para nuestra hermana Elisa Cabana. Y así también, kay mayor wawan nin kaynachata. Qammi kanki mamay kay iglesiapi diácono nispa. Imam kasqa? Diácono. Imataq chay diáconaqa? Es una madre principal en la iglesia. ¿Ah? Ella se preocupa en la iglesia, imataq faltachkan iglesiapi, imataq ima allinchu kachkan, limpiochu manachu. Eso es su trabajo de diácono. Pay, chaymi paypa cargon kasqa kay llaqtapi, kay Rumichaca llaqtapi. Así que nuestra hermana Paulina Cabana va a pasar en este momento. Ahí está nuestra hermana Paulina Cabana. Amén. Buenas noches, amados hermanos, tan presentes en esta noche, su cumpleaños de mi mamá. Cuánto le quieren mucho, me agrada, me alegra mi corazón, me goza mi corazón. Mi mamá tanto han querido, es en la iglesia de Rumichaca, sus familias, todos, sus vecinos, sus vecinas. Gracias, agradezco mucho a ustedes. Muchísimas gracias. Gracias. Mamá, mamita, kay, kay punchawmi kaypi tarikuniku wawaykikuna. Mama, kuyaykikum qammi kanki, allin mama, kuyakuq mama. Qamtam hatikiku chay kuyakuq kasqaykita, mama. Qammi parlapayawankiku, qammi rimapayawankiku kay uchu wawaykikunata, imaynam kanaykuta, imaynam esposoykuta sirvinaykuta, imaynam wawaykuta uywanaykuta, mama. Qammi kanki mejor mamá, ñuqaykupaq mamá. Chaymi ñuqa kuyaykiku qamta, mamita. Qamyá kunan kay tuta, kay punchaw kay tuta kusisqa tarikuy kay tiyaykunawan, hermanaykikunawan, kay wawaykikunawan, mamá. Kay pastorninchikpas hamurun Ayacucho llaqtakunamanta, mamá, papá, llapallaykichik, kusikunim. Mamá, te quiero mucho, mamita. Gracias. Ahí está esas palmas, a ver, para nuestra hermana Paulina. Ahí está. Chaynata pasaykamunqa nuestra hermana Cipriana Cabana Tomaylla. Paypas niykunqa mamanman. Buenas tardes. Rimakaykamullayki llapallaykichikta, familiakuna, tías, tíos, sobrinas, primas, todo. Ñuqapas quedani muy agradecida mamaypa cumpleaños mamaykusqaykichikmanta. Muchas gracias, yo agradezco mucho y siento alegre. Muchas gracias. Mami, mami kanki ñuqaykupa un madre especial. Ñuqayku maychikata mami kuyaykiku, ñuqallaykupaqchu, qam kanki llapallan vecinoykikunapaqpas, hermanaykikunapaqpas, sobrinaykikunapaqpas, sullkaykikunapaqpas como una madre. Chaymi qamta tantota kuyasunki. Siempre qampapi ima kaptinpas presente paykuna kanku. Mayna kuyasqaraq mami kanki, kaqayami hermanokunapas, vecinonchikkunapas, tiyaykunapas, tiyuykunapas. Qam agradesqayki mami, ñuqaykupas alegre sientikuniku. Yo te quiero mucho, mami. Un feliz cumpleaños. Esas palmas, a ver. Imanasataq hermana taqllakunkichik qipapi qamkuna? Ñuqaqa amurpaymi fuerte fuerte taqllarasayki llapallaykichikta. Así que, chaynaqa, continuación, nuestro hermano Ever, perdón, no, Ever Cabana. Chaynamuñachu? Santo Dios, bueno, wawqinchik riki pasakun riki Chusi llaqtataraq, wakin wawqinchikkunapiwan asambleaman, chaynapi riki paykuna demoramuchkan. Bueno, vamos a pasar a nuestro hermano Oscar Cabana Tomaylla. Se va preparando también nuestro hermano Roger. Así. Así que Oscarcito, con el mic mamanchimon. Ante todo, buenas noches, presentes. Agradecidos por esa compañía hacia mi madre que cumple sus años, un año más de vida. Agradezco a Dios. Tayta es más vida, José. A veces manam kay kawsaspaqa hasta wasi chayka watikuspa atendipanku mikuypipas imapas kunanqa tarichkanikuraqmi. De repente manaña qipa punchata kanqachu imayna ñuqayku sentikusaq. Más bien agradezco a Dios, mamá. Ojalá que estés pasando bien y contenta y alegre, mamita. Acá llapallayku hermanoykuna chaykamuniku, mamita. Gracias. ¿De dónde vienes, papá? Huancayo. De Cañete. Y chaynataq pasaykamunqa mamanchik Roger, kaypi kachkan, paypas Limamantaraq hamullan. A veces paypa empeñonwan riki kaypi kachkanchik riki. Papito, chay paqtacharusani. Kaypi kachkan mamanchik Susana, pasaykamunqa, por favor, disculpaykuwaychik. A veces machupaywan manaña riki sumaqta riqsikuni. Amén, gloria a Dios, Papá Dios pa sutinpi cada uno rimakaykamuykichik kay tutapi, haykam kaypi visita kaqkunata. Y ñuqapas kay tuta rimariykusaq kaypi, ari kay tarde mamaypa cumpleañonta festejaykuchkaniku. Y gracias kachun ñuqa cada unota agradezcamuykichik, haykam kayman chayaykamuq visitakuna, kaqay mamayta kuyaykusqankichik. Y gracias cada unoman Papá Dios bendecisunkichik. Y ñuqa nisaq mamayta, ari mamaywan desde taksaymanta vidaykuta pasaykurqaniku como ñuqa sullka kasqayrayku. Gracias ninim, porque pay cada día, cada hora Papá Diosman hapichiwanku. Kaqay ñuqa sayachkaniku Papá Diospi. Chaywanmi ñuqa mas ancha kusisqa kani, porque mamay kay evangelio ñanpi sayaykachiwarqa cada minuto, cada hora orakuykuspan. Paypa experiencianta ñuqa kaykama apaykuchkani. Kaqay mamayman vidataraq Papá Dios quykun. Gracias kachun, astawan mastaya Papá Diosman gracias nikuni. Manam ñuqa manam ninichu, pero gracias a mi papá, a mi Dios. Mamaywan kuska kasqayrayku. Hasta Papá Dios kay pachamanta hakuchik ninan horakamachiki mamaywan ñuqa vidata pasasaq. Mamaya ñuqa nisqayki, gracias madre, gracias mamá. Kaqaya oracionnikipa chanin kachkani. Ari, kay Papá Dios qatikuyniypi, qampi qampa caminoykita qatichkani. Qampa enseñanzaykita rurachkani, qampa kuyakuyniykita apachkani, mamita. Gracias, gracias kachun, kaqay kaypi hermanaykikuna kachkan ladoykipi, qam kusisqaya sintikuy. Kaypi kachkaniku wawaykikuna, qam kusisqa sintikuy, mamá, kay tardepi, kay tutapi. Y gracias nini, kaqay kaypi cuñadoykunapas tarikuchkan Lima llaqtamanta chayaykamuspan. Gracias kachun paykunapas, y gracias mana chiki kayllapichu. Siempre qamkunapa wasikichikmanpas, cada uno haykam chayaykamaqnikikunamanpas chayaykamachkasaqku. Gracias, y ñuqa chayllawan, mamá. Y pásate bonito en esta noche, mamá. Gracias. Que Dios te bendiga, mami. A ver, palmas, palmas, palmas. A ver, jefe Cajona, por favor. Taqllakuychik. Mana chayqa secretario anotaykamay pikunata mana taqllakchun, mana lunchi kananpaq. Mejor ahorrasunchik kaypi puntapi kaqkuna dobleta tomakunanchikpaq. Chaynaqa kaypi kachkan wawqinchikpas kachkanraq kaypi rimaykunanpaq. Bueno, y Roger kaypi kachkan maymanta hamuq Limamanta, Lima llaqtamanta. Así que paymi kasqa riki último. Así que preocupación tenemos nosotros. Jalay jalaychik kay runamasinchik apakunqa. Último kasqanrayku. Chaynaqa quykusunchik kay microfonota mamanchikman imaniykunkitaq. Buenas noches a todos los presentes. Muchas gracias por la visita, por acompañarnos por su cumpleaños de mi mamá María. Me siento muy agradecido con los visitantes, empezando de mis cuñados, hermanas, sobrinos, nietos, ¿no? En todo general, ¿no? Mamá María, hoy es tu día onomástico. Estamos celebrando, mamita linda, con todos tus hijos, tus nietos, tus nietos y tus hermanas y todos los vecinos, ¿no, mamita linda? También te agradezco mucho, mamá, por tu forma de crianza que tuviste hacia nosotros, grandes personas. Eso es lo más importante para nuestra vida, mamá. Aunque no tengamos dinero o no tengamos dinero, siempre estamos de buena fe y buenas personas, mamá. Creo que esa humildad, esa crianza que nos diste vale oro. Mamá María, en este día te quiero decir que te amo, te quiero. Mamá, son 75 años de tu vida. Espero que nos sigas acompañando en muchos años de vida más, mamá. Que nuestro Dios, Papá Dios, te dé más vidas para seguir celebrando tus cumpleaños, mamá. De repente, próximos años, mamá, vamos a hacer a lo grande. De repente ya no será acá, de repente, próximo año, mamá, te prometo hacerte tu cumpleaños en mi casa, allá en Lima, y no de repente festejar. Yo prefiero festejar tu cumpleaños, mamá, que mi cumpleaños. El día que tú ya de repente no estás en nuestras vidas, festejaré mi cumpleaños, mamita linda. Te quiero mucho, te amo mucho. Un feliz cumpleaños, mamá. A ver esas palmas para Roger. Ahora sí. Y así también vamos a invitar a nuestro hermano Kaypita kachkan desde Ayacuchomanta chayakaykamun, hermanonchik Claudio Cabana, también wawanta mamanchikpa riki mamanchik Mariapa, paypas haykata mayta kuyakuspan chayaykamun riki esposantin. Paypas rimaykuchun ya kay tutapi, papay Claudio pasaykamay. Bueno, como María, hermanas, hermanos, vecinos, familiares, muchísimas gracias por acompañarnos en esta noche. Y nosotros no podemos pagarles, pero el Señor les pagará a cada uno, hermanos míos. Amén. Y yo también soy su hijastro de mamá María, ¿no? Y voy a dar unas cuantas palabras, amén. Bien. Mamá María, y mamá, y gracias, madre. Kaypi hermanoykunap nisqanpina vales mucho, mamá. Punchuynikipas a veces estimasunki llakikunpay hinaspan papa mañakun, orakun qampaq. Y gracias a ti, mamá. Y qamraykum a veces kay esposayqa ñuqapas, mamá. Gracias. Matrimonioman churaykuwarqanki, mamá. Kay haya kaykama kachkaniku, allinlla hawkalla, mamá. Gracias. Ñuqa kusikuni masta, mamacha, Tayta Dios qatikusqaykiwan. Y ñuqapas Tayta Dios qatikusqaywan. Ñuqanchik imataq tupuwanchik, mamá? Orakunanchik, Tayta Dios hayakunanchik, mamá. Pipaq? Kaypi familiayki, kaypi hermanoykuna, hermanaykunapaq, sobrinoykunapaq, sobrinaykunapaq, lliwpaq. Ajá, chaymi ñuqanchikpa tareanchik, mamá. Más bien sigue adelante, Tayta Dios caminonpi imaña haykaña hamuptinpas. Ya, mamá, y te deseo feliz cumpleaños, macha. Y yo sé que Tayta Dios kawsachikusunki unay watakunataraq, mamá. Amén. Ñuqaykupas manam dejariykuchu. Oracionniykuwan hukllam kachkanchik. Amén. Gracias, hermanos lindos. Sería todo mi palabra. Amén. Fuerza palmas a ver para nuestro hermano Claudio. Y así que vamos a pasar también kaypi kachkanku otra presentita masankuna, mamanchikpa masankuna. Masankuna kaypi kachkanku. Paykunapas rimaykuchun ya. Aunque de repente resentidopas kutikunqaku, mana chayna kananpaq rimaykuchunku. Rimaykusaqku, ñuqapas masami kani riki. Así que kaypi qayamusaq, hinachiki mana kaypi kaptinku, mana kaypi kaptinpas qayaykamusaqchiki. Claro, cumplikusaqchiki. Hermanonchik Teófilo Tacuri, kaypichu tarikun? Mana kaypichu. Paymi primer masa. Segundo masa, hermano Leonidas kayllawan, tampoco no está. Bueno. Tercero, presente, ñuqam kallani. Chaynaqa, ñuqaya rimaykusaq, bueno, ñuqa ña niykuykichikña, bienvenido, todotaña niriykichik, ña, ña cansarachkanchikña kampas. Chaynaqa mamanchiktaña, mamaytaña niykusaq, Mamay María, gracias qamman kachun, qammi kanki huk hatun hatun kuyakuyniyuq warmi, hatun hatun kuyakuyniyuq mama. Y preocupakunki ñuqaykumanta, más importante, qam siempre preocupada kachkanki, mamay. Imaynay wawaykuna kachkan, imaynay kachkan wawaykuna, mikhunayuqchu, manachu, trabajoyuqchu, manachu, imaynaraq sanochu, unqusqachu, imaynaraq. Chaymi qampa pensamientoyki todo el tiempo. Pero mamá, chaymantam ñuqa agradecekuyki, hatun hatunta. Primeramente mana agradecekuyki qamta, primeramente vida espiritualpi qam mañakunki ñuqaykupaq. Oracionniykiman hinam ñuqaykupas permanecechkaniku kay Tayta Diospa presencianpi. Tayta Diosta qatikuchkaniku. Gracias porque qamkuna orankichik ñuqaykupaq. Chay oracionmi riki hatun hatun poderoso ñuqanchikpaqqa riki. Mamá María, chayllata ñuqa niykuyki. Gracias, mamita linda. Qam chay kuyakuyniykita compartiykuwasqaykikumanta. Gracias, mamá. Papá Dios ya aumentasunki achka achka watataraq, mamá. Papá Dios ya cuidakusunki saludniykitapas. Cuidakusunki, mamita linda. Chayllata niykuyki, mamá, kunan kay tuta. Tayta Dios bendición, mamá. Feliz cumpleaños, mamita linda. Gracias, mamá. Taqllakuykichik. Chaymantam qatimuchkan hermanonchik Adolfo Pacotaypi. Paypas Limamanta hamullan, hinaspa kaypi kachkan. Mamanchikman rimariykunqa, chaynataq preparakaykamuchkanqa hermanonchik Rafael Jorge Tacas, desde Ojoyo ciudadmanta hamuchkan. Bueno, buenas noches con todos. Solamente quiero darles las gracias a todos por su presencia en su cumpleaños de Mamá María, ¿no? Y bueno, Mamá María, ña familianchikkuna poco rimapayaykusunkiña y chaynallataq ñuqapas niki huk ancha kusisqaya kay riki kunan punchaw riki, ¿no? Kay llapallan familianchik, tanto de tus hermanas, wawaykikuna, lliw kay llaqtapi vecinokunapas kaypi kachkanku riki. Y chayraykuyaqa mamita kusisqa kay riki, no mana kunan punchawllachu, sinoqa sapa punchaw, sapa killa watantin chaynalla kasunchik riki, ya mamá. Y bueno, watan watan ya riki, chaynalla kayna huñunakusunchik riki. Ya mamita, yo te quiero mucho, mamá. Yo creo que tú eres una mujer ejemplar para todos, ¿no? Ya mamita, muchas gracias. Taqllakuychik, taqllakuychik, kay bocarita hamuchkan, chaskikuychik, mikukuychik. Chaynaqa, chaymanta kutin, chaymanta qatiykuchkan papanchik Rafael Jorge, desde Ciudad de Ojoyo. Imataq uqllaman aparanki papá. Chaynatam tayta rimawanchik ñuqa. Qalayllaykichik kay familias, buenas noches. Ñuqapas mamita María. Gracias a Dios, familianchikkuna visitaykamanchik cumpleañoyki mamita, cumpleañoykipi pasaykiman alegre kusisqa wawaykikunawan. Ñuqaykus mamita, siempre ñuqawanpas bien mal, ahí estamos mamita, siempre estamos. Chayllaraq ñuqa primanikama, gracias papá, gracias. Palmas, taqllikuychik. Chaymanta pasaykamunqa mamanchik Teodora Jayco. Primer llumchuy, mamanchik Mariapa. Primera warmi pasaykamuq riki. Bien, mamá María. Visitantes, tengan ustedes muy buenas noches. Ñuqapas rimariykusaq huk iskay kimsa palabrata a mamá María. Mamá María, gracias madre. Mi segundo madre eres, ya que estás cumpliendo 75 años. Tayta Dios ya masta qanta vidata qusunki no mami. Wawaykipas manamiki kaypichu huk palabra iskay kimsallapas suykusunaykipaq ya reunionpa kawsanpi pasanku paykuna riki llaqtaman. Sí, mamá María, gracias. Chayllataña ñuqa rimariyman, llapantañam imakunatapas nirun cuñadaykunapas. Gracias. Más bien visitantes, gracias por venir por su cumpleaños de mi suegra. Gracias. Eso. Ya, gracias. Eso, eso. Dale, dale. Chaymanta pasaykamunqa. Chaymanta pasaykamunqa mamanchik Giovanna Susa. Paypas Ojoyomanta. Ojoyo llunchuy. Aquí está, aquí está, kakay Ojoyina. Desde la ciudad de Ojoyo. Mano, mano, Buenas noches, visitantes, buenas noches. Mamita María, hoy cumple 75 años. 75 años. Sombrero por favor. Mamita, ojalá que sientas más alegre, más feliz por esta noche. Ahí está, pareja, resulta con poema tal, ¿ah? Ah, qhawakuychik. Chaymanta pasaykamunqa mamanchik Olimpia Pacutaypi. Payqa hina Rumichaca llaqtaqniki. Bueno, buenas noches a todos, familias, vecinos. Gracias por asistir a los cumpleaños de la mamita María, ¿no? Estamos muy agradecidos. Y bueno, dedicarle a mamá María unas cuantas palabras. Mamita María, qam kanki como segunda mamá ñuqaykupa. Y mamá, que sigas cumpliendo muchos de años de vida, mamá. Te queremos mucho, siempre eres cariñosa para nosotros, para tus nueras también, mamá. Ya, mamita, siempre, mamá, allá también cuando vienes no recibes, mamá, siempre confianza con nosotros. Ya, mamita, solo te digo eso, mamá. Te quiero mucho, mamá. Esas palmas, a ver, a ver, a ver, a ver, esas palmas de atrás. A ver, allá pa hinchankuna. Ojalá, may. Ah, mana, may, ojalá, disculpaychik. Chaynataq kaypi kachkan mamanchik Aitay Ponce, paypas kachkan papanchik Claudiopa esposa, paypas saludaykusunña mamanchikta desde Ayacuchomanta chayaykamun paypas. Ñuqapas rimarikusaq, mamacha María, y llapallaykichik visitantekuna, llapachaykichikta rimakaykamu, muy buenas noches nispa. Kusisqachu? Kusisqaya kaykusunchik kay tutapi, ¿no? Tupanakuykunchik unaymanta, unay watamantaña, ¿no? Chaynaqa Papa Dios pagapusunkichik cada unoman. Mana yanqachu, ¿no? Papanchik pagapuwanchik ima kaqkunamantapas, manam yanqachu chiripipas tiyaykuchkanchik. Chaynaqa mamanchikta ñuqapas parlapaykusaq. Mamacha María, qamya kusisqa kay punchaw, kay tuta pasayki kusisqa mama. Qammi kanki un ejemplar ñuqaykupaq, mamacha, y qam papanchikpi sayachkanki fuerte, y mañakuchkanki, chayrayku wawaykikunapas hawkalla allinlla kachkaniku, y Papa Diostapas servikuchkaniku mama, y kusikuni ñuqa qam papanchik servikusqaykiwan, y qam mañakuchkanki siempre, una mujer oradora ma, qam orakuchkanki, hinaptin wawaykikunata papanchik waqaychachkan, maypipas chaypipas, allinlla kachkanku matrimoniopipas, tukuy imapipas waqaychakuchkan. Chaynaq mama qampas, masta sigui, ari papanchik maskasqanchikraykuqa, siempre hamunqa luchas, pruebas, dificultades, tukuy ima hamunqa. Manam allinchu kasun, siempre Diospa caminonpi sayasqanchikpiqa tukuy ima hamuwanchik, pero ama chaywan qam hukmanyaychu, aún masta qam sirvi papanchikta. Ñuqanchikpay kachun, hanaq pachaman ripukuy, hanaq pachaman chayaruy kachun ñuqanchikpaq. Kachun, amaya kay mundopi kaqkunaqa tukuy ima kaqninchikpas quedanqa, tukuy ima kaqkunapas yanqallam, aswanqa ñuqanchikpaq hanaq pachapi kachkan premio, suyawachkanchik, wasinchikpas kachkan. Kay pachapi servikuqpaqqa waqasqanchik, llakisqanchikkunata papanchik huk punchaw qawachiwasunchik premiota. Manam yanqapaqchu waqanki wawaykikunapaqpas, manam yanqachu sufrinki, aswanqa hanaq pachapi suyawachkanchik mama. Chaynaqa mamacha, kuyakuyki ma, y feliz cumpleaños nispa ma, kusisqa mamacha. Esa palmas, a ver, esas palmas. Chaynaqa pasaykusunchik, kaypi kachkan mamanchik Nimicia, su hermana mayor, paypas rimaykuchunya hermanachanta kaypi kachkan riki, de repente una una watamantaña mana rikurankiñachu mamay, kay cumpleañonpi qampas tarikunki kunan hora. Mamay, este, niykuya, de repente hermanachayta niykuyman nispayki, de repente pensaranki muchos años, kaqay kay tiempo chayaramun, saludaykunaykipaq mamá. Papa, compañantikuna, wawakuna, llumchuykuna, ari kaypi tarikunchik llapanchik kay mamanchik María cumpleaños kasqanta. Gracias a Dios, llapallanchik willkakunapas, vecinokunapas, gracias compañaykuwachkankiku. Papanchik bendecikusunkichik, manaña ñuqayku kutichitiykupas. Ari ñuqapas karu llaqtamanta hamuni, hermanayrayku, mamanchik Mariakum, ari llapay llapanchikpaq kuyakuynin kan, amornin kan. Ari payta mamaykuta hina qhawakuniku. Ari chaymi kunanpas hamuniku payman, mamayman, mamayman, mamaykuta hina qhawakuspayku. Paytam sintiwanku llapaykuta. Ari chaymi, ari kunan cumpleaños kachkan hamuniku. Gracias, mamá Mariaku. Año mismo, año más vida. Gracias, mamita Alicia. Chaynaqa kunan pasasunchik ña tukupay tukurunchikña familiakunata. Entonces, kaypi solamente al azar nada más voy a escoger de repente más chipa rimaykuyta munankichik y chaypi chaynapi tukupasunchikña kay palabrapi. Amén, gloria a Dios. Papa Diospa sutinpi buenas noches nispa kay tutapis llapallayki rimakaykumaykichik. Gracias ya papanchikman kachun kay tutapi halallaykichikta huk Papa Diospa sutinpi agradecikamaykiku. Kaqaya kaypi llapanchik tarikunchik kay mamanchik María cumpleañospi. Gracias, ari manam ñuqapas yacharanichu, pero kaqaykunan ñuqa kaypi tarikuni ñuqapas. Mamá, mamá María, ñuqa nisayki, qammi kanki huk llapaykupaq madre espiritual. Mamita, qammi ñuqapaq kanki huk mamay. Ari mana makaypichu, hermanaykipas. Pero ñuqam kaypi kachkani paymanta, mamita. Qampaqya kachun huk hatun punchaw, mamita linda. Qammi kanki llapallaykupaq huk madre. Mamita linda, gracias Papa Diosman kachun. Aswan mastaraqya Tayta Dios vidaykita yapaykuchun, saludniykipipas waqaychaykusunki Tayta Dios. Qammi kaypi, kay iglesiatapas hapichkanki, mamita linda. Gracias, mamita linda. Gracias, papá. Chayllata rimariykuni. Gloria a Dios, gracias. Tayta kachun kay palabraykichikmanta cada uno kuykunkichik kaynikichikta mamanchik Mariaman. Chaynaqa kaywan tukuparunchik este palabra, chaynaqa pasaykusunchik kay huk programaman. Bueno, primeramente agradecer a nuestro divino y papá Eudis, papá Adolfo, y sus esposas, y papi Claudio, y hermano pastor, y Roger, su esposa, y mamanchi María, kaypi kachkan, mamanchi Nemesia, mamanchikuna kaypi kachkan, a todos muy buenas noches a todos presentes. Bueno, ñuqa agradecikuni anchata, ¿no? A veces que mamanchi Mariapa wawankuna organizaykun kay actividadta muy importante, llapanchikpaq huk reflexionpaq y llapanchiktapas qhawarichiwanchik, ¿no? A veces mama chullallam, a veces tiene valor mamá, ¿no? Chayna razón paykuna organizaykunku, está bien papá, paykuna qamkuna coordinaykuspaykichik allinta organizaykamunkichik, muy bien, felicitaciones de mi parte. Y bueno, mamá María, ñuqas mamá, nada palabrata ya niykusayki mami. Mamá, riqsay punchawmanta mami, ñuqa karani como huk wawayki hina mami, y ñuqapas qamta riqsikuyki como huk mamayta hina. Mediante esposaytakama, no mami. A veces chaynallataq kay nukniykunawanpas hasta kunan punchawkama kallachkanchik huklla huklla ima katinpas. Pues mamá, qammi kanki huk ejemplo ñuqaykupaq, napa kayna insillapaykupaq mamá. Mamá, anchata ñuqa agradecikuni hasta mamakuyta mamakuy ña kay pachamanta adelantarunña y chaynapi qampas a veces consuelaykuwanki como mamay hina mami. Más bien gracias mamá, tu voluntad, tu cariño mami, siempre ñuqa sunquypi apakusaq mami. Ya mamá, ima katinpas ñuqapas kachkasaq qanwan mamá. Ya mamá, kunan kay instante mamá sientikuy feliz. Kay llaqta masinchikkuna, vecinonchikkuna, familianchikkuna chiripipas a veces compañaykullawachkanchik mami. Ya mamá, ya mamacita linda, mamá, kunan tuta feliz pasari mami. Mamá. Ya papá, gracias. A ver, palmas, palmas. Kaywan tukuykaykunchik kay palabrapi. Hay que celebrar esta fiesta. Gloria, Señor, aleluya. Gloria, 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 gloria. Gloria, Señor, aleluya. Hay que celebrar esta fiesta. Mi gozo y en mi alma. Hay que celebrar esta fiesta. Cantando, alabando, hay que celebrar esta fiesta. Cantando, danzando, hay que celebrar esta fiesta. Ahora sí, ¿ya están listos? Papallay, papa, carropa, ¿ya está? Acá está la familia. Mamá Julia, kayasunki. Mamita Julia, maypim kanki. Corre, mamá, corre, corre. Mamá Julia. Kaypi mama, kama, mama, kaypi mama. Chayna qipantam pasaykusunchik público. A ver, a ver. A ver, mamá Julia, hanay puntaykamay. Ordenninpi, de hatunmanta uchuyman. Ya. A ver, ¿ya estamos listos? Listo, papá. Ahí está trama para mamá María Tomailla. Aquí están, aquí están, aquí están. Ahí están sus hijas. Ima markataq haykama? Kay colchonpas, ima markataq kay colchón? Alumna María. Mamá María, A ver, Ya malogró, tío. A ver, colchón, a ver, kay. Wawaykikuna kay mamay pasaykachimuchkan kay colchonta. Ima markataq? Paraíso. Ahí está mamá, kaypi puñukunki riki. Hinaspayki puñuspaykiqa chakratapas rinkiñachu. Qunqarunkiña chakratapas mamá. Chayllamanta haykapaychik, gracias. A ver, kunan ichaqa pasaykamusun papá, kayta waqtachanman churaykusunchik, público pasaykamunankupaq, ajá. Ordenaykusunchik sumaqchata. A ver, waqtachanman aypiychik papakuna. Tuku waqra waqtachanman hinachaykichik papi, pasaykamunankupaq. A ver. A ver, hamuchkanchus. Waqninta papá pasaykamaychik, waqninta, waqninta, waqninta. Waqrachanta. Ahí está. Kayta papá waqran. Seguido, papá, seguido, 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 seguido. A ver, familias, a ver, familia, con pasaykamaychik, regalo de. Arriba las manos, dando palmas al cielo, saltando y danzando, te alabaré. A ver, kaypi kachkan. Kay willayki mamay. Hatun hatun floresta maymanta aparamun. Kaypi suyachkasunki mamá. Mira, waqtata ya, ya. Así que Rildo pasaykamuya. Dando palmas al cielo. Pasaykamuy chico, papá, pasaykamuy. Regalaykichik, willaykichikman. Un abrazo con fuerte cariño. Chaqay cariño, mamay. Saltando y danzando, te alabaré. A ver, Joja, sino pasaykamuya. Pitaq payqa? Osmar, ¿de dónde? De San Clemente. Ahí está Osmarcito, ahí está tu abuelita. Con cariño, eso, Osmarcito. A ver, tú sostenías, Osmar. A ver, Joja. A ver, otro. Ya va. Arriba las manos. Ya, pasaykamuchik. Públicos, Cancho Manacho, regalo. Canta más, papá, Pasaykamichik, pasaykamichik. Pasaykamichik, mami. Hola, mamá. Abrazo, gracias por sus regalitos, gracias por sus cariños. Ahí está. Mamá María, chay, voy a escuchar. Hermanunchikkuna, Ujulumanta, Chushchimanta, kaypi kachkanku, kay cariñonta apamurqaku paykuna. Ahí está mamanchikpas, ala, lliwtaña colorpi apurqaku. Gracias mamita, gracias por tu cariño. Ahí está mamanchikpas, chayaykachino. Ahí está. Gracias, mamita linda. Bendiciones, bendiciones. Ahí está, yo soy su chichi. Gracias, mamá. Gracias, mamita linda. Por tu cariño, gracias, mamá. ¡Hala, mamita linda! ¡Chazo! ¿Para qué más, ah? Eso es un cariñazo. Mamá, chaywan rikasunanqa chiki mamanchikqa riki. Chaywan qinakuykuspayki chiki mamay riki puñukuykunki colchonnikipi. Aso. Ese cariño. Gracias, mamita linda, gracias. Dios te bendiga. Aso, mamá. Bendecida. Gracias, mamita linda, gracias. Kunan kay rupay kachkaptinqa kay vasota serviykamichik. Gracias, mamita, gracias por todo. Kay hermananchikpas chayaykamun Ayacuchomanta. Por su cariño, gracias, mamita linda. Su presencia es lo más importante. Saludaykunchik kay hora. Gracias, mamá Teodora, Dios te bendiga. Gracias, mamá, gracias. Mamá, se me Que la chatara, que la chatara. Gracias, mamita, por tu regalo, gracias por tu aprecio de cada uno de ustedes. Papá Dios mío, bendiga, chicos, cada uno. Kaypi kachkan mamanchik María, Tomayo, sayachkasunkichik. Gracias, mamita linda, bendiciones, Dios te bendiga. Gracias, papá, gracias, bendiciones. Alabanzas a mi Señor. Cantando, danzando, damos la vuelta a Jerusalén. Saltando, danzando, dando la vuelta me gozaré. Eso. A ver, danzando, danzando, danzando. Ahí vienen sus regalitos. Con alegría y con gozo. Con cariño. Me gozaré, cantando, danzando, dando la vuelta me gozaré. Gracias, mamita. Con alegría yo cantaré las alabanzas a mi Señor. Con alegría cantaré las alabanzas a mi Señor. Cantando, danzando, dando la vuelta me gozaré. gozaré, saltando, saltando, dando la vuelta me gozaré. Sí, Señor, gracias, papá. Hermanita linda, bendiciones, gracias. Ahí está mi hermanita, mamá. Ahí está mi hermana, que hay que sacar acá. Ay, cariño, Los Ángeles de Lima también. Mi mamá Clara, hermana, muchas gracias. Gracias, mamá Francisca, Paita de Chuchi. Wow, ¿qué tal, mamá? Camisa, wow, mamá. Se ve con. A ver, hermana, Ando dando la vuelta me gozaré. Gozaré, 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 en tu presencia me gozaré. Danzaré, yo danzaré, en tu presencia yo danzaré, me gozaré, me gozaré, en tu presencia me gozaré. Gracias, mamita Francisca, de Chuchi hasta Manta. Gracias, mamita, gracias, bendiciones. Ahí está, Angelarita, mamá. Ahí está, un mes de sueldo, Rafael. Bendecido, Dios te bendiga. Gracias. Gracias, padrina. Dios te bendiga, Dios te bendiga a todos. Espíritu Santo, que me duele, quiero sentir más poder, quiero sentir más unción. Gracias, papá, gracias, Dios te bendiga. A ver, hay alguien todavía está atrás. No pierdan, por favor. Ahí están las nietas, a ver, ese cariño, a ver. A ver, todas las propinas que han contado o no han contado. Mamá Levita, toda la propina. A ver, Cabana, ¿estás por acá? Ever. Ever. Ahí está, ¿hay alguien más todavía? Vamos a regalar otra, ocha. Ahí está, ya ves. Ahí está, más regalo viene. A ver, ¿hay alguien todavía? A ver, pasa, muchachos, pasa, pasa, pasa. Rápido, rápido, rápido. A ver, la cola, la cola. David, corre, corre, corre. Toda la propina, por favor. ¿Eh? Ah, mamá, y no me tiene pas con garos cara. A ver, a ver. Echa, A ver, ¿hay alguien más todavía? Ya, con eso ya terminamos. Gracias a Dios. Tayta Dios ninchik, bendicionkichik cada uno qamkunaman. Kay regalo quykusqaykichikmanta mamanchik María Tomayaman. Chayna. Chaynaqa, Mamá María, rimanikuya kay tuta. Mamá, estás afortunada. Amén, gloria a Dios. Dios Taytapa sutinpi hermanaykuna, hermanaykuna. Y Tayta Diosman gracias kachun, hermanos, hermanas. Kay llapallaykichik, primero Dios Taytata kuyankichik, el segundo ñuqallaytapas kuyaykuwankichik, hermanaykuna, hermanaykuna. Y chaynalla llapallan wawallaykuna, chaynallataq masallaykunapas, llumchillaykunapas, llumpay kuyasqakuna riki, hermanaykuna, hasta sobrinallaykuna, sobrinollaykuna. Y Tayta Dioscha primero visitaykamasaykichikmanta bendecisunkichik cada unota. Y trabajoykichikpipas y llamkakuynikichikpipas. Dios Taytaman gracias kachun, hermanos y hermanas. Y chayllata ñuqa rimarini y qamkunapas chaynallacha Papa Diospa munayninman hina kankichik, hermanoykuna, hermanaykuna. Gracias Dios Taytaman kachun. Papanchikman primero agradecikuna, el segundo qamkunaman, hermanos y hermanas. Huk chaylla ñuqapa rimarini. Gracias, hermanaykuna, hermanaykuna, bendecido Tayta Diosman kachun, gracias. Amén, gloria a Dios. Bueno, así que señores, señoras, vamos a pasar en esta noche a soplar la vela. ¿Cuántos están preparados? Esto va a durar, ¿eh? Ya, así no sea. Ya, papá, música. Mamita María, te deseamos en esta noche feliz cumpleaños, mamá. A ver, suelta, papá, suelta, suelta la música. Hola, hola. A ver, vamos a cantar. Ya, no importa. Feliz cumpleaños, te deseamos a ti. A ver, canten pues, canten, niñas. A ver, 1, 2 y 3, a ver, niñas. Oh, feliz cumpleaños, Cristo te da. Todos le deseamos la felicidad y rogamos todos por un día feliz. Que Dios te bendiga, ahora y siempre amén. Que Dios te bendiga, ahora y siempre amén. Un feliz cumpleaños, Cristo te da. Todos le deseamos la felicidad y rogamos todos por un día feliz. Que Dios te bendiga, ahora y siempre amén. Ahora sí. Bien, sopla la torta, ¿ya está? Ya, ahora, la torta. ¡Sopla la torta! ¡Una más! Apaguen la segunda luz. Vaya una prendencho. Apaguen luz, apaguen luz. Ya, mamá, kukuña. Mamita, kukuña, mamá. Ya, palma. Cable, cable, cable ahí, cable, cable ahí. Cable está pisando algo. No van a morder su Paso, paso. Rompe la piñata. Ahí está, paso. Hecho. A ver, es eso. Una vueltita, una vueltita, mamá María. Huk vueltachata, mamá, huk vueltachata. Waqtay, mami, waqtay. Chay piñatata waqtay. Waqtay, mami. Waqtay, fuerza. Ahí está, fuerza, mami. Fuerza. Fuerza, fuerza. Fuerte, mamá, fuerte, fuerte. Fuerte, fuerte. A ver, Roger, a ver. A ver, muchachos. Siga, mamá, siga, siga. A ver, niños, más atrás. Niños, más atrás. Niños, más atrás. Hermano, Papel higiénico. Ahí viene, ahí viene, ahí viene. Ahí viene, ahí viene. ¡Wow! Sube arriba, papi, sube arriba. Sube arriba. Sigue, sigue, más atrás, más atrás, Roger, más atrás. A ver, a ver, ahora sí. Ahora sí, a bailar, muchachos. A ver, mamá María. A ver, música para danza, por favor. Ya. Yo Dios, tanto promesa, Señor. Ergue las manos, tanto promesa, Señor. Por tanto Torta. ¿Quién va a partir? Torta, torta. Cuchillo. Gracias. Así que con pasaykusunchik. Palabra de agradecimiento, bueno, que tomachaykunchik, lonchichata. Gracias, agradecekunchita. Servicio kunaman. Chaynaqa tukupaymanña chaykunchik kay hora. Gracias familiares. Gracias a toda la familia, visitantes. Desde Ojoyo han venido, también de diferentes lugares han venido. También agradecemos por la participación. Aquí también a nuestro hermano camarógrafo. También agradecemos. Desde Ayacucho vino, ¿no? También gracias por tu apoyo, varón. Dios le bendiga y a toda su familia. También a nuestro hermano Claudio, también a su esposa, por este ministerio que ya Dios está levantando. Así de esta manera, pues, él también estará extendiendo en la obra del Señor. Y también agradecemos también a todos los que han apoyado en esta gran obra, para adornar todos los adornos, por lo que han traído las tortas. A todos los agradecemos, a todos, a todos. Gracias, Dios les bendiga. De mi parte, les agradezco, gracias a la familia que me han dado esa oportunidad para poder dirigir este gran evento, este matrimonio, perdón, este cumpleaños de mamá María. Dios les bendiga, conmigo será hasta otra oportunidad. Así que pasamos palabra de agradecimiento. Yo creo que acá está nuestro hermano Roger. No se vayan, no se vayan, señores invitados, por favor, van a repartir torta. Jesucristo, sí, día y noche Él te guardará, no te alejes de Cristo. Ama Dios manta qunqaychu, ama Dios manta asuychu, ama Dios manta qunqaychu, ama Dios manta asuychu. Cuidallasunki, ama Dios manta asuychu, cuidallasunki, ama Dios manta asuychu. Dios le bendiga a todos, a todos. Dios le bendiga. Gloria Señor, aleluya. kachkan. Sunquypiqa chawpipiqa kuyakuyniyki kachkan. Manama imapas taytay apartawasunchu. Manama imapas Diosnay separawasunchu. Gloria al Señor, aleluya. Waqayña llakiña hamullawaptinpas. Waqayña llakiña chayamuwaptinpas. Manama imapas taytay apartawasunchu. Manama imapas Diosllay separawasunchu. Aleluya. Sí, Señor Jesús. A su nombre. Gloria a Dios. A su nombre. Gloria a Dios. Gloria, gloria, Señor, aleluya. Gracias, tío. Chao. Ya, ahora sí, los saludos. Ya. Saludos, hija. ¡Ay, qué lindo! Gracias. Muchísimas gracias. Despídete. Tía, despídete. Tía. Despídame. Ya. Despídame. Tía, despídete. Ahí está la tortita para el público en general. Estamos disfrutando en el cumpleaños de mamá María Tomaylla. Yo creo que este año ha cumplido los 75 años de vida. Dios ha prosperado grandemente a sus familias. Aquí están reunidos su familia, sus hijos, sus yernos, sus hermanas, sus nietos, bisnietos. Dios los bendijo grandemente a nuestra madre María Tomaylla. Así, sigamos unidos toda la familia, todos unidos. Gracias, Dios les bendiga a todos.